Türkmenlerin İdil boyu. Her tilinin var tuğan ile. Tuğan jirin kübük nazlı, jırday muğlu, tatar tili. Yandın da sen, tundun da sen, nişletmedi yazmış seni. Dünyada köp nerse gördün, ey mukaddes tatar tili. Türmelerge de yaptılar Celil bilen birgesini. Türmelerde de kilmişek bulmadın sen, tatar tili. Zindanlarını yarıp çıktın, yolgunlanıp çıktın tikire. Hatta faşist tigirmeni tortalmadan da seni. Ey sen batar tatar tili. Kabatlanmaz ötkenlerin, asırlarının yaman çiri. Kabatlar seni asırlar, tatar tili, tuslak tili. Hayırlı gün hürmetli dostlar, kadir konaklar. Mene bizde zor beyler. Biz Dünya Tatar Kongresi hem Tatarstan Respublikası'nın Tatmedia Metbuat hem Asıkulem Kommunikatsiyalar Agentliği ile birlikte iştigan 5. bütün Rossiya Tatar ruhu hem kalem Tatar jurnalistler belgesine netice sarıga hem jinguşilerini bilgilev hem de bulaklev tantanasına jıyıldık. Hazırında tebrikler için sözünü men bütün Dünya Tatar Kongresi Başkanma Komiteti Reisi, Tataristan'ın Devlet Sovetı Deputatı Rinaldin Rozakirov'ga hem Tataristan Respublikası'nın Tatmedia Metbuat hem Massakulem Kommunikatsiyalar Agentliği yetakçısı orunbasarı Elvira Feniz kızı Ahmetova Galiyev kile. Rahim ediniz. Hayırlı gün, hürmetli dostlar, kollegalar. Görüp turabız, Tatar ruhu hem kalem bütün Ressey jurnalistler belgesinin yıldan yıl daireleri kengeye, katnaşuşular sanı, ülkeler sanı ortkandan orta bara. Beygige kilgen işlerinin işteligi boy, ruhiyattan iştelikli, bu bik de kondura. Bütün Dünya Tatar Kongresi Başkarma Komitetine milli meseleler, Tatar halkının urf adetleri, tradisiyalarımız, tarixin yoktırkan şunday mertebeli beygini uyuşturuları için indimine 5. tapkır bik zor rahmetimizni bildiremiz. Olga tabada bu icad beygisi yaşasın, devam etsin. Sizin kaleminiz, hürmetli jurnalistlarımız, her vakitte de sizin doğru dostunuz bulup kalsın. Көңіл қалебігіз рухи бай болсын. İcad oңышлары sizге. Рахмет. Hürmetli jurnalistler, kadirli dostlar, jüri a'zaları, birinciden şundan da mınday belgeler, o bizning milletimizning üsüp bargan, kengayip bargan dairelerin tağında ufukların kengaytı için bizge bugün adam balasına hava neşip gerek sularga her daim meşhurşulay da ahangna söz Tatar ruhu, Tatarının ruhi dünyası halkımızda varıp gitsin için bir gerekli eyberler. Biz varımızda milletini hürmet etken, milletimizni yaratkan kişiler bu dünyada nindi yüzgarışlar varımızda anlap durabız. Umumen dünya küleminde, il küleminde, respublikamızda eğer de bütünsün bir rejiyip etsen, sonra 20 yıldan artık vakit içinde Bismillah aytırlık oğuşlarımız var. Allah'a şükür Xudayının amin diyen çağına durup gitsin, ezilmesin bu çılbar. Şundan da biz sizin bilen milletimizin yanarışın, milletimizin şaptı, yuvalgan eyberlerini yağılan bu dünyaya koytarıውን küzetiriz. Ben bu Dünya Tatar Kongresi isiminden şu yılınızda oңышлар тілеймін. Әлбәттә бүгінгі жеңігіз белән котлыйм. Киләчәктә дә шулай бергә булыйк, бердәм булыйк һәм милләтебезнең бик матур якларын, гореф-гадәтләрен, ерак гасырлардан килгән матур сыйфатларын халкыбызга бүген ачып бирү өчен без сездән яңадан-яңа язмалар көтәбез. Рәхмәт. Bu залга халкыбызның milli рухын аңлаган, татарга җанлык тәне белән хезмәт иткән фидакар затлар җыелганнар. Аларның рухларында каләмнәре үткән. Менә iki китап авторы яшь шагыйрыбыз безнең Булат Ибраһимовның да шушы чарага язылган махсус шигыре бар.
Хәзер мин микрофонда рәхәтләнеп аңа бирәсем килә. Рәхмәт Дулат. Бұл ауыр заманда құтыра бұранна жел дулай қалады. Қайғыдан туйып ма, салқыннан қорқып ма, ой улай далада. Салқыннан қорықсаң тумауың қайырлы, тусаң қайнарлық бір күлсен рухыңнан. Рух диле. Қайда ол татарның нық рухы, ол қайда? Жәлелдәдір бәлкім. Исхақы сақлыдыр, асырыдыр аны туқайда. Татарның нық рухы сизіле қалемде. Қылыш көк, яра ол бұлытны. Татарның рухы бар аның қалемі. Син шуны татарым, ұнытма. Бүгін міне шушында милләтіміздің ғұрурлығын зорлайтырған милләт жанашырлары отыр. Шолар қаршында мен халқымыздың симфонический оркестрда һәм баянда һәм пианинода башқараттырған жырда милләтіміздің жоғалтуға баратырған домбыра милли құралында башқарасым келе. Зәңгәр диңгіз, әдірән диңгіз. Çünkü biz jurnalistler, yazıcılar, edebiyat sanat akılları konkurslar etkileriz, jüriler de iştiririz. Ama lakin bu konkursun güzel öğrenirlik matrizin şeregi var. Bu bizim resmi bir tirege toplanğan jurnalistler birlikte diresen toplanğan, yese bir gazetelerine, yese bir jurnallarına, bir işmağa toplanğan jurnalistler tuğul. Tatar halkının türlü tübeklerinde, türlü ülkelerinde, türlü respublikalarda yaşayan jurnalistlerin, icad akıllarının, kalem akıllarının şu konkursa katnaşığı ona ayrım bir üzünçelik biri. Tufan Ağa Mingöllü bizim büyük dramaturgumuz Tufan Ağa Mingöllü'nün her vakit yaratıp eterdiğin sözü var idi. Her bir yazışının tüp temisi millet yazmış olarak işleveteydi. Eğer de biz özümüzün eserlerimizde neyse turunda yazsak da onu millet yazmışına getirtiremesek, millet yazmışına o hizmet etmese bizim şimdiden de bu işimiz ötelmegende sonlar edik. Şınlıkta da Tatar dünyası her vakit harekette, her vakit oynuyor. Dünyanın türlü pişmaklarında sibilip yaşayışı milletleşlerimizni birleştirişi, barlauşı, bugünkü günde bütün dünya Tatar Kongresi kanatı aslında 500'e yakın bulgan uyuşmamızın işenligin bulduru, birleştiru bir mesele. Şu işenlikni dürüst etip көрсәтә şu ruhi kıymetlerini, muhitni, usta kalem arkalı көрсәтү ул инде сезнең кулларда, хөрмәтле журналистлар. Мин үз чиратымда жюри рәисе буларак, жюри әгъзаларына, мәртәбәле жюри әгъзаларына бик зур рәхмәтләрне белдерәбез. Ай буена, көн сайын диярлек җыелышып, тәфсилләп, карап, уртак бер фикергә килеп, шундый мөхитне булдырырлык журналистларны барлау безнең өчен куанычлы хәл. Шуңа күрә чын күңелдән бөтен Татар Конгрессы тарафынан зур рәхмәтләребезне белдерәбез һәм әлбәттә шушы эшчәнлекне дәвам итәрсез дип өметләнәбез. Рәхмәт.